بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Имам Музани Ӏакъидат дуьйцуш дара вай, селхана йолийра вай, тахана, иншааллахӀ, кхин дӀахьур ю вай, имам Музанис олу: ثم خلق للجنة من ذريته أهلا. Къадар дуьйцуш вара кхера. Къадар дуьйцуш дара, и къадар АллахӀан лаам бу, АллахӀан кхачам бу, АллахӀ Дала кхочушдина а ду иза, азаллехьа шен Ӏилманца кхочушдина а цо иза, дӀаяздина а ду цо иза, цунна лиъна а ду иза. ТӀаккха иза къийса йиш йолуш дац вайга, къийсалур дац вайга иза. Вай элира, хьуна яздинчохь вала йиш яц, хьуна яздинчохь вала йиш яц, хьуна яздина ца хилларг тӀекхача а йиш яц. ТӀаккха: ثم خلق للجنة من ذريته أهلا боху цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Адам кхоьллинчул тӀаьхьа, и Адам кхоьллинчул тӀаьхьа а, цунна тӀаьхьенах ялсаманан ахӀлу кхоьллинера боху Дала. Ялсаманан ахӀлу кхоьллинера цо. Да, хьадисехь ма деана, Адаман букъачуьра аьтту агӀора, аьтту куьг царний, цунна а тӀаьхье хьаеккхира боху Дала, ерш ялсаман чу боьлхуш бу элира боху. Цул тӀаьхьа ву шен вукху куьг царний, шен вукху куьг царний, оцу хьадисехь деана, цунна шен куьг аьтту ду шуна аьлла. Оцу хьадисехь деана ду иза. Цо шен вукху куьг царний хьа а лаьцна а, Адаман тӀаьхье хьа а еккхина, ерш жоьжахати боьлхуш бу шуна элира боху Дала. И тӀаккха иза дукха дуьйцуш дерг, и цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьенах а ялсаман ахӀлан нах кхоьллинера боху цо. فهم يعملون بأعمالها وإنما بمشيئته يعملون. И тӀаккха оцу ялсаман тӀейоьдучу Ӏамал йо цара боху цо. Оцу ахӀла буй, оцу ялсаман баха кхоьллина болу наха оцу ялсамане боьлху Ӏамал йо цара. Дала царна аьтту бо цу тӀехь. Цул тӀаьхьа и АллахӀан лаамца еш ю цара и Ӏамал. АллахӀан лаамца еш ю цара и Ӏамал а, وبقدرته وبإرادته, цунна лаарций, цунна сийлалций, цунна ницкъаций, Дала шена луъучу агӀор чекхйоккхуш ю иза боху цо. Церан Ӏамал ю, оцу лайшин Ӏамал. Ялсамане боьлхуш Ӏамал ю иза. وخلق من ذريته للنار أهلا боху цо. И цул тӀаьхьа иштта цунна тӀаьхьенах, оцу Адаман тӀаьхьенах жоьжахатин нах кхоьллинера цо боху. فخلق لهم أعينا لا يبصرون بها. И Дала царна бӀаьргаш динера боху оцу нахана, амма оцу бӀаьргашца хӀума гуш бацара уьш. То есть кафирш бу уьш. Явно ислам дин ца го царна, Дала ца гойтина царна иза. وآذانا لا يسمعون بها, лергаш кхоьллинера царна, амма хӀума хезаш бацара уьш. Къуръан ца хезна царна, я даӀват ца хезна царна, я ислам дин ца хезна царна. وقلوبا لا يفقهون بها, дегнаш ду церан, и дегнаш а цхьа Ӏам кхеташ дац церан боху цо. فهم بذلك عن الهدى محجوبون. И АллахӀ Дала ца гойтина царна нийса некъ. АллахӀ Дала дӀакъайлабаьккхина царна нийса некъ, وبأعمال أهل النار بسابق قدره يعملون. И АллахӀ Дала оцу жоьжахатин ахӀлан кхоьллина бара уьш, оцу жоьжахатин ахӀлан Ӏамал йина Дала цу чу бахийтур бу уьш, цу жоьжахати чу боху цо. والإيمان قول وعمل. И тӀаккха цул тӀаьхьа олу цо: والإيمان قول وعمل. Ийман, яра ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат ю, мурджиичунна а дуьхьал йогӀуш. والإيمان قول وعمل, ийман а шахӀадат ду шуна, оцу шахӀадатца Ӏамал ю шуна боху цо. Ӏамал яцахь, шахӀадатах дан хӀума дац бохург ду иза. И цул тӀаьхьа олу цо: مع اعتقاد بالجنان. Даг чохь тоьшаш хила веза иза, цул тӀаьхьа маттаца арадаккха деза цо иза, цул тӀаьхьа шен дегӀан межашца хьагойта деза цо иза. И кхо рукн ю иза, ийманан кхо рукн ю иза. Цо шахӀадат даладо, даг чохь теша иза уггар хьалха, цул тӀаьхьа шахӀадат даладо цо, цул тӀаьхьа Ӏамал ю цо оцу шахӀадатца. وهما سيان, и цхьаьна хьадогӀуш ду шуна, дӀасадолуш дац шуна ши боху цо. وقرينان ونظامان. Цхьатерра ши низам ду шуна иза боху, къовли, Ӏамали. ШахӀадат далиний ахьа, Ӏамал ю ахьа цуьнца, цхьа низам ду шуна и дӀадоьдуш боху цо. И цул тӀаьхьа ши накъост ду шуна ши, дӀасаволуш вац шуна ши боху цо. لا تفرق بينهما, цу шинна юкъахь башхалла яц шуна, хила йиш яц шуна, дӀасадаккха йиш йолуш дац шуна бохург ду иза. Къовли, Ӏамали дӀасаяккха йиш йолуш яц шуна. ХӀун боху цо? فلا إيمان إلا بعمل, и Ӏамал йоцуш ийман дац шуна боху цо, хуьлуш дац шуна. То есть ахьа шахӀадат далинехь Ӏамал гойта еза ахь. Мел кӀезга а Ӏамал хӀун ю элира вай? Иза ламаз ду элира вай. ШахӀадат далинчул тӀаьхьа мел кӀезга а йолуш йолу Ӏамал, иза ламаз ду, хӀора дийнахь дан дезаш долу. Цул тӀаьхьа: ولا عمل إلا بإيمان, ахьа еш йолу Ӏамалах пайда бац хьуна, хьан кийрахь ийман дацахь. Хьо мунафикъ ву хьо. То есть ахьа Ӏамал ца яхь, кафир ву хьо, или муртад ву хьо, масалан, шахӀадат далинчул тӀаьхьа. Я ахьа Ӏамал яхь, кийрахь хӀумма а доцуш, хьо мунафикъ хуьлуш ву, цӀена мунафикъ. Воккха мунафикъ хуьлуш ву хьо, في الدرك الأسفل من النار олуш хуьлу. И уггар боьхачу жоьжахати чохь хир волу мунафикъ ву иза, кийрахь хӀумма а доцуш, Ӏамал еш волу саг. Кийрахь хӀумма а доцуш, теша а тешаш воцуш, АллахӀа ийман диллина а воцуш Ӏамал еш волу саг. Иза бусулба нахах кхераш я кхин цхьацца бахьанаш хуьлу цунна. Я царна юкъахь болх беш хуьлу иза. Цул тӀаьхьа бах: «والمؤمنون في الإيمان يتفاضلون», бах цо. Иза а муржиити Ӏакъидатан дуьхьал олуш ду цо, и муъминаш а цхьатера бац шуна ийман тӀехь, бах цо. Ийман тӀехь цхьатера бац шуна. «وبصالح الأعمال هم متزايدون». И Ӏамале хьаьжжина церан ийман ду шуна, бах цо. Хьан Ӏамал дукхах мел хуьлу, хьан ийман чӀогӀа хилар билгало ю иза. «ولا يخرجون بالذنوب من الإيمان». И цара такфир ца до шуна, бах цо, къа латийна аьлла цхьаммо. То есть, масалан, цхьаммо къа латийна аьлла, ахьлу сунна вал джамаӀаса ийман чуьра ца Ӏа, ара ца воккху шуна, бах цо. И хӀун бохург ду цо, такфир деш бац шуна, бах цо, такфир деш бац, амма ийман чуьра араваларх, это не означает, иза кафир ву. Ийман чуьра араволу ислам чу вогӀуш хуьлу. Иза Ӏелимаш наха цунна очертание йина цунна, иштта ши го а бина, жима гойий, боккха гойий. Жима го ийман ду, оцу ийман чуьра хьо аравалахь, ислам чу нисло хьо. Ахьа керстанал ца дичхьана ислам чохь вуьйш ву хьо. Хьан ийман бохург ду, муъмин бохург, иза чӀогӀа ийман дерг ву, массо а хьанал долуш, массо а фарз долуш хӀума деш верг ву иза, массо а хьарам дерг дуьтуш верг а ву иза. Иза муъмин ву. И тӀаккха муъмин чуьра аравала йиш йолуш ву иза, оцу цӀера чуьра аравала йиш йолуш ву иза, и цӀера чуьра араваьлча ислам дин чу волу иза. Ислама бусулба вуьйш ву иза. Бусулба вуьйш ву иза, керстанал цо даллалц, имам Ахьмада ма-аллара, цо керстанал даллалц цо ислам дин чуьра аравоккхуш вац иза. И тӀаккха иза а имам Ахьмада дийцина къамел ду. Цул тӀаьхьа, «ولا يكفرون بركوب كبيرة ولا عصيان», даккхий къинош летийна аьлла, я жима къинош летийна аьлла, цара цхьанне такфир ца до хьуна, бах цо. Ахьлу сунна вал джамаӀа бу шуна буьйцуш берш. «ولا نوجب لمحسنهم الجنان». И тӀаккха, и вайна юкъахь цхьаъ дика вара аьлла, иза чӀогӀа Далла муьтӀахь вара аьлла, вай цхьанне а ялсаманица чӀагӀо ца йо шуна, бах цо. Вай хьалха а дийцира иза. «إلا الذين أوجب لهم النبي صلى الله عليه وسلم», и Делан элчано чӀагӀо еллачарний бен. Делан элчано ялсаманица чӀагӀо йинехь цхьанне, вай цунна чӀагӀо йо шуна, бах цо. «ولا نشهد على مسيئهم بالنار», и тӀаккха и мел чӀогӀа къинош летош хилла, оха дуьнен тӀехь мел долу адам цо дийнехь а, вай и жоьжахати чохь хир ву аьлла чӀагӀо ца йо шуна, иза бусулба мел хилла, и хьайнехь. Цул тӀаьхьа олу цо: «والقرآن كلام الله». Къуръан АллахӀан дош ду шуна, бах цо. АллахӀан дош ду шуна, «ومن لدنه», цуьнгара охьадуьссина а ду шуна. «وليس بمخلوق فيبيد», бах цо. И кхоьллина дац шуна и Къуръан. Кхоьллина дац шуна, и кхоьллина делахь дӀадер дара иза, бах цо. Кхоьллина дац шуна, АллахӀан сифат ду шуна бохург ду иза. «وكلمات الله», и АллахӀан дешнаш, бах цо. «وقدرة الله», АллахӀан ницкъ, бах цо, къудрат. «ونعته», цуьнан мел долу сифаташ, АллахӀан мел долу сифаташ, «كاملات غير مخلوقات». Кхоччуш хилла ду шуна уьш, бах, мел дерш а, АллахӀан дешнаший, АллахӀан ницкъий, АллахӀан мел долу сифаташий кхоччуш хилла ду шуна уьш, бах цо. Полноценный ду бохург ду иза. Полноценный ду уьш, «غير مخلوقات», кхоьллина дац шуна уьш. АллахӀан сифат цхьа а кхоьллина дац шуна, бах цо. «دائمات أزليات». Массо а хенахь хилла а ду шуна, хир долуш ду шуна чекх а йоцуш. «وليست بمحدثات فتبيد». Иштта юкъадаьлла дац шуна, бах, цуьнан сифат цхьа а. Масалан, Ӏилма хила а ца хилла, Ӏилма гучудаьлла вац шуна иза, бах цо. Массо а Ӏилма долуш хилла ву иза. Къамел деш хила а ца хилла, юха къамел дан волавелла вац шуна иза. ХӀан-хӀа, массо а къамел деш хилла ву иза. Къамел деш хир волуш ву иза. Цул тӀаьхьа, «ولا كان ربنا ناقصا فيزيد». И цхьана хенахь цхьа хӀума тӀетоьуш воцуш, цул тӀаьхьа кхоччуш хилла вац шуна иза, бах, массо а хенахь кхоччуш хилла ву иза. Массо а хенахь а, массо а хӀума кхоччуш долуш хилла ву иза. «جلت صفاته عن شبه», и сийлахь волу АллахӀ вай цхьанна хӀуманах тарош вац шуна, бах цо. Цунах цхьа хӀума тера дац шуна, «وقصرت عنه فطن الواصفين», и вай мел чӀогӀа иза представить ван гӀертахь, вай иза, вай цуьнга кхочур дац шуна, бах цо. То есть вай мел чӀогӀа хӀинца АллахӀ муха ву те аьлла, хьо вахьа хайна, хьо представлять, аслунгахь мегаш дац иза, ахь мел чӀогӀа хьо вахьа ху ахьа, хьо цунна кхочур вац, хьо цунна сифате кхочур вац. Ахь мел чӀогӀа ойла яхь, Ӏеламнаха муха олу, ахь мел чӀогӀа ойла йина, ахь цхьа сифат придумать дахьа а, иза иштта вац хьуна, бах цара. «فهو خلاف ذلك», олуш хилла цара. Ахь мел чӀогӀа цхьа сифат гӀоттахьа а, иза иштта вац хьуна, олуш хилла цара Ӏеламнаха. «فالخلق ميتون بآجالهم عند نفاد أرزاقهم وانقطاع آثارهم». И вай кху дуьнен чохь мел долу халкъа дала дезаш ду шуна, бах цо. Цхьаболчара ма-аллара, цхьаболчеран устазаш хӀинца а лелаш буй, тӀаккха цхьаболчеран шайхаш хӀинца а лелаш буй, иза а керстанал ду иза. Иза керстанал ду, оцу саге дӀакхачо деза иза. ТӀаккха мел долу оха дуьнен тӀехь долуш долу халкъ лийр долуш ду шуна, «إنك ميت وإنهم ميتون», бах Дала Къуръан чохь Делан элчане. Хьо а лийр волуш ву хьуна, уьш а лийр болуш бу хьуна. И тӀаккха мел верг шен Ӏожалла тӀекхаьчча, шен рицкъ дӀахаьдча, лийр волуш ву шуна, бах цо. ثم هم بعد الضغطة في القبور مسؤولون. И цул тӀаьхьа каш чу кхаьччул тӀаьхьа царна а дагӀта бохуш хӀума хир ду-кх, дагӀта бохург тӀетаӀор бохург ду-кх иза. И тӀетаӀор а хиллачул тӀаьхьа уьш а, царна барт-хаттам хир бу шуна. Ӏакъидат ю цо иштта цхьа хаза сифатехь хьаялош, Ӏакъидат ю цо ахьлу сунна вал джамаӀа. И тӀаккха в стихотворном виде эр ду-кх вай. И тӀаккха и ша каш чу вуьллинчул тӀаьхьа цуьнга барт-хаттам хир болуш бу шуна бах. Эр хӀун бохург ду? И ал-Музани са чӀагӀо йо барт-хаттам хир бу аьлла, цхьаболчара отрицать деш долу. МуӀтазилийча кхечара болчара отрицать дина, каш чохь барт-хаттам хир бу аьлла. Амма ахьлу сунна вал джамаӀа барт бу хилла, каш чохь барт-хаттам бу аьлла. Каш чохь барт-хаттам бу аьлла. وبعد البلى منشورون. И цул тӀаьхьа шаьш хӀумма а йоцург хилла дӀа ма бевллехь, хьалагӀовттор болуш бу шуна вай бах цо. Къематденна, къематден мукъарло яр ду яр. Шаьш хӀумма а йоцург хилла, дӀа ма бевллехь, хьалагӀовттор болуш бу шуна ерш, ويوم القيامة إلى ربهم محشورون. И вай мел верг хьала а гулвар ву шуна АллахӀ волчу къематдийнахь, ولدى العرض عليهم محاسبون بحضرة الموازين. И цул тӀаьхьа АллахӀ волчу дӀа а гӀуьттина вайга массаьрга барт-хаттам хир бу шуна. Барт-хаттам хилар со ва терза дӀахӀоттор ду шуна бах цо. И терза дӀахӀоттор бу шуна, имам Ахьмада ма-аллара, оцу терза тӀе ша Ӏамал юьллур ю, и ша хьайнехка а вуьллур ву. Ӏамал юьллур ю, шен хьайнехка а вуьллур ву, Делан Элчано аьлла, цхьаболу нах а кху дуьнен чохь а хаза сифат долуш, доккха дегӀ долуш хиллехь а, амма оцу терзан тӀе виллинчул тӀаьхьа чуьрк тӀемал мах хир бац шуна цунна аьлла. И цундела а терзанаш дӀахӀиттор ду, ونشر الصحف الدواوين, цул тӀаьхьа тептарш хьадостур ду. Цул тӀаьхьа и мел дерг мукъарло еш ву иза. Оцу къематдийнахь хир долу хӀуманаш ду иза, мукъарло, и гур дуьххьара хьисаб ду, вай хьалагулош бу, цул тӀаьхьа хьисаб ду, цул тӀаьхьа терза дӀахӀоттош ду, цул тӀаьхьа тептарш хьадош ду. Тептарш хьадош ду вай. أحصاه الله ونسوه, и АллахӀ Далла а хууш дара и къематде маца хир ду, амма оцу нахана дицделлера иза бах цо. Нахана дицделлера иза, Дала Къуръан чохь аьлла: في يوم كان مقداره 50000 سنة. И ди, и къематде 50000 шо санна деха хир ду шуна бах цо. 50000 шо дуй, иза санна деха хир ду шуна иза бах Дала, и цхьа ди ду иза. И цхьа ди 50000 ди санна ду. 50000 шо санна ду иза. ТӀаккха доккха ди ду иза, деха ди ду иза, цундела а мел верг хӀун дан деза ца ховша, и хьисаба а чекх ца долуша, воьхна хир ву цу дийнахь. لو كان غير الله الحاكم بين خلقه لكنه الله يلي الحكم بينهم بعدله. И сийлахь волу АллахӀ хир ву цу дийнахь, цхьаъ а хир вац цу дийнахь хьаким бах цо. Хьаким цу дийнахь цхьаъ хир ву. Массо а паччахьийн паччахь иза хир ву цу дийнахь. Массо а элан эла а цу дийнахь иза хир ву. لكنه الله يلي الحكم بينهم بعدله. Амма цу дийнахь чӀогӀа нийса хьукм хир ду цу дийнахь. Цу дийнахь цхьа а тӀагӀут дац шуна, цу дийнахь цхьа а закон дац шуна, АллахӀан закон доцург, АллахӀ воцург цхьа а судья вац шуна. И тӀаккха мел жима дерг хиллехь а, иза цу дийнахь гучудоккхур долуш ду шуна бах цо. وهو أسرع الحاسبين, и чӀогӀа хьисабанна сиха а ву шуна иза бах цо, сиха а ву шуна иза, كما بدأه لهم من شقاوة وسعادة يومئذ يعودون. И цул тӀаьхьа Дала и адамаш кхолла ма-кхолларе, цхьаверг ялсамани чу воьдуш, цхьаверг жоьжахати воьдуш, оцу дийнахь цара шайн дерзар хьаоьцур ду бах цо. Цхьаверг ялсамани гӀур ву, цхьаверг жоьжахати гӀур ву. فريق في الجنة وفريق في السعير аьлла, Дала Къуръан чохь цхьайолу тоба а ялсамани йоьду шуна, цхьайолу тоба а жоьжахати йоьду шуна а, вай кхоалгӀа йолу агӀо яц шуна. КхоалгӀа йолу агӀо яц шуна, я ялсамани ю шуна, я жоьжахати ю шуна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.